Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha wa mustaqarraha wa mustauda'aha wa kullun fi kitabim mubin. Wa qala aidan, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Sadaqallahul azim. Yang saya hormati Ketua Majelis Taklim Safari Muslimat NU, yang saya hormati para pengurus, para peserta majelis taklim dari berbagai masjid, ada dari Passetangan, ada dari Bulo Tengah, macam-macam. Saya sendiri dari Bentelewe. Mudah-mudahan pertemuan kita hari ini insya Allah diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah diberikan rezeki yang banyak. Diberikan kesehatan. Sehingga insya Allah nanti kita dengan kesehatan kita bisa beribadah dengan tenang. Dengan rezeki yang banyak, insya Allah kita beli emas, beli kalung, kalung emas, emasnya emas Jawa. Salawat serta salam semoga insya Allah selalu tercurah kepada Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibu-ibu majelis taklim yang saya hormati, tungke-tungke tau mateppe, makkunrai togi atau aroane togi. Engka tellu pertanyaan, pakkutana ri lalenna alena tau mateppe'e. Makkeda aga pakkutanana? Nakkeda pertama, pakkutanana kenro ka pole. Dari mana aku? Ibu sudah tahu dari mana? Dari Passetangeng? Yang kedua, untuk apa aku diciptakan? Dan yang terakhir, setelah hidup di dunia ini mau ke mana aku? Ero tellu pakkutana. Tisseng manenni baliwi ero pakkutanae? Insya Allah sudah bisa. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Makkedai Puang Allah Ta'ala, de upancajiwi bangsa jingnge nennia rupa tauwe kecuali untuk beribadah kepadaku. Jadi, dari ayat ini, lerissenni makkeda iyaro pole atta idi assaletta pole ri Puang Allah Ta'ala. Betul, Bu? Betul? Nah. Poleki ri Puang Allah Ta'ala. Puang Allah Ta'ala pancajiki. Dan semua sesuatu, setiap sesuatu, sininna aga-agae, Puang Allah Ta'ala maneng pancaji. Degaga napancaji rupa tauwe. Termasuk rupa tauwe Allah pancaji, Puang Allah Ta'ala pancaji. Kemudian, tempota napura napancaji Puang Allah Ta'ala untuk apa? Aga tugasnya rupa tauwe? Nakkeda, "Illa liya'budun." Degaga saliwenna untuk beribadah. Semuanya ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setiap aktivitas kita, isalai onrang tinrotta, lisu siki pema ko wenni ko onrang tinrongnge, itu semuanya adalah ibadah kepada Allah. Ibu-ibu nabbuarengngi kopi lakkainna, itu adalah ibadah. Sileppeki lakkaitta, ibadah. Engka gasi tolai lakkainna, kada mau aja musileppe iya. Dosa. Ya, Bu. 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 Engka gasi tolai lakkainna, dena wedding tu dosa. Tapi manakala seorang wanita patuh terhadap suaminya, makkeda Nabitta, suro sai sappai, suro pilaiwi pintu surga mana dia akan masuk. Tuh, narekko engka tau taat kepada suami. Jadi semua aktivitas kita ini tidak terlepas daripada ibadah. Termasuk saat ini kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bennengnge degaga ibadah, detto naciptakan Puang Allah Ta'ala linoe. Engka dua nassabari naciptakan Puang Allah Ta'ala linoe, nakkeda aga? Pertama, paddissengeng. Pada-padanna makkekkue, to mattuntu paddissengeng. Na iyaro buana paddissengeng nakkeda aga? Ibadah. Iyena nassabari, ipaturungngi akorangnge, yutus i nabi-nabie, iciptakanni linoe. Cobanna degaga iye duaewe, paddissengengnge nenniya ibadae, makkedaki de naciptakan Puang Allah Ta'ala linoe. Maka ibu-ibu ini, alhamdulillah, kita termasuk orang-orang yang bahagia karena kita beraktivitas, sehingga alhamdulillah kita menghidupkan ilmu, menghidupkan ibadah. Eganna mero saudara-saudara kita di luar sana enak menonton drama Korea. Ya enggak? Waktu-waktu begini enak sekali tidur. Jam 2. Ya enggak? Tapi karena kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, de natennang atitta. Ya, narekko issenni makkeda setiap hari Rabu adalah muslimat, NU mengadakan safari. Saya sendiri sudah berapa kali saya isi nih. Alhamdulillah. Nulle kamuka Pak Jamaat misseng aku, eh? Waseng degaga, terlalu. Baik, ibu-ibu sekalian. Aga sabanna Puang Allah Ta'ala napancajiki nangero untuk beribadah. Kemudian mau ke mana kita nanti nih? Setelah kita hidup sebentar di dunia ini, mau ke mana? Kembali kepada inna lillahi wa inna Kalau sudah innalillahi wa inna ilaihi raji'un, sudah. Selesai ni kehidupan linota, kita kembali kepada Allah. Jadi dari kita, dari Allah, kita dari Allah diciptakan untuk beribadah, kemudian nanti akan kembali kepada Allah. Terus, Bu, nasuroki Puang Allah Ta'ala beribadah. Engka ga sarona? Engka ga gajitta? Hah? Ada gajinya enggak? Narekko perusahaan pajjamai tassiddi tau ri lalenna linoe, najamin maneng sininna kebutuhanna karyawanna. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha wa mustaqarraha wa mustauda'aha. Wa kullun fi kitabim mubin. De' nasuro bawangngi Puang Allah Ta'ala beribadah. De' gaga sia-sia ibadata, semuanya ada ujrahnya. Ada telah ujrah? Hah? Engka sarona. Hah? Engka gajinna. Tengkalingai ga aya'na Puang Allah Ta'ala. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha. Tidak ada satu binatang pun yang melata di muka bumi ini, termasuk manusia, de' niale dalle ku Puang Allah Ta'ala. Engka maneng dalle'na. Engka maneng dalle'na. Aja to, engka to tu makkeda to macilaka ji de' gaga dalle'na jalan. Macai Quran, "Hai la cilaka." De' metto ji gaga dalle'mu iko. Tidak boleh. Hai setan. Saking macaina ko ana'na, nobbi ana'na setan. Setan metto ji, apa de' gaga dalle'na. Tidak boleh. Pura najami Puang Allah Ta'ala dalletta. Pura nukkuru umurutta sibawa dalletta, makkeda rekko cappuni umurunna tassiddi tau, cappu toni dalle'na. Nah. Wa mustaqarraha. Iyaro Puang Allah Ta'ala nita maneng onranna atanna. Iyaro tellae alati hidup di bawah tanah. Makkedagaki de' gaga dalle'na, pa de' niti Puang Allah Ta'ala. Nita maneng Puang Allah Ta'ala. Nita maneng Puang Allah Ta'ala. Jadi, ibu-ibu sekalian, de' gaga tu tau sisele dalle'na. De' nawedding natukara Puang Allah Ta'ala dalle'na tassiddi tau. Aja laloki makkeda, "Ai, dallekku menara." Salai, tidak bisa seperti itu. Nita maneng Puang Allah Ta'ala kende monro atanna, maaf. Nah. Nisseng. Coba ibu-ibu, biasa ki ka mattampu? Niga malengngi dalle anana'e ri lalenna wettatta? Aga nola? Aganna nola sehingga iyaro wettatta, lalenna wettanna indo'na anana'e, dia bisa dapat rezeki dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Appikkiriki gere. Biasa ga taleng anatta ko wettatta dalle, de' gaga anre. Wa mustaqarra, Allah Maha Tahu. Kenre monro atakku. Itu sebenarnya ketella pusar. Iyaro tali, anaro, tali pusar e nola dalle. Yo. De' tu terasa akangnge. Nah, betena Puang Allah Ta'ala natoro tali pusar nola dalle'na janingnge ri lalenna wettanna indo'na. De nengka nalo bapakna kattireng inanre anakku, de gaga itu. Tapi itu sudah diatur oleh Allah Subhanahu. Narekko massui anana polo kettanna indona, engka mopa ka dallena, weh, tattambai dallena, siaga naseng dua. Nangnge tempona ko lalenna indo, wettanna indona ciddimi lalenna dallena, nakkeda kenromi, imiro bawang tali pusar e. Aga jero bicara ogina tali pusar e? Ah? Aga senna? Tuluna posi e. Inaro nolla dallena na. Jadi ngana. Massui pori wettanna indona tattamba si dallena siddi. Jaji mancaji dua laleng dallena. Nakkeda kegana? Ih, dua tu kapang nonro susu ananae. Di? Bu? Bu? Ih, tidur. Anak-anak sudah dewasa, sudah disapi oleh ibunya, dena nawedding susu. Tattamba si dallena. Ih, mana terus tattamba? Nakkeda, iye tu nasako battoani ananae mancaji eppa dallena. Pertama nangnge ciddimi, kemudian dua, kemudian eppa. Nasaba tempona mopa susu depa nanre bale. Depa nanre buah-buahan. Depa nanre daging. Begitu engka isinna. Nanre manenni agagae, tattamba si dalle. Narekko mate tau engka mopa ga dallena? Ah. Cappuni dallena. Tattamba si mancaji arua. Yakokko lino siagami dalletta, tapi narekko okkoni ahera matu mancajini arua. Nakkeda sia, nengka arua, iyaro suruga arua pintunna. Subhanallah. Coba gare, kekuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala mappammuloki ko tanna indo'ta, de napaja naladeni dalletta Puang Allah Ta'ala. Jadi, ajaki nengka bermasalah tentang dalle. Engka mana tu dallena tauwe? Engka seddi ulama besar dulu menjadi raja, sultan. Laui rengngeng. Dia datang berburu ke hutan. Itella Ibrahim bin Adham. Tengassoni, meloni manre, nawukkani bukkuna. We, maga mattengngangngi nawukka bukku nanrena, engka mana burung, manu'-manu', lariangngi rotinna siddi. Oh, cai pega sultangnge. Nissenna naseng maliwaseng masi nengka mulariang rotikku. Akhirnya nalellung ero burung elang ero. Nalellungi. Narapi puncak gunung, de napaja nalellung. Tapi begitu dia sadar, ternyata narapini onranna iyaro burungnge leppang. Kemudian iyaro rotie nangero nataroi okkoro onranna leppang burungnge nangero. Ternyata okkoro nangnge burungnge leppang engka tau pura seo ko pangae, perampo'e. De kasi nulle manrewe. Subhanallah. Nasaba seo mana watakkalena. Makkeda Ibrahim bin Adham, "Pekkoni caramu manre?" Naseng, engka naseng, setiap waktu iyaro naseng burung elangnge, iyanaro naseng tiro timpuka melalui pappitto'na. Sadari sultangnge nangnge naseng, "Masya Allah, itellae dalle. Itellae dalle." Burung memberikan rezeki kepada si orang yang tersisa tadi melalui rotinna sultangnge nangngero. Akhirnya sadari sultangnge makkeda, "Ternyata iyaro dalle'e purana mannaturu Puang Allah Ta'ala." Amo pekko batemu sissai tassiddi rupa tau, tutui dallena pasti engka lalenna. Napajai mancaji sultangnge, nancaji ulama nangngero rajaero. Nah, inilah bukti bahwa iyaro tellae dalle pura maneng naturu Puang Allah Ta'ala. Itu sebabna ulama tariolo macai narekko engka tau makkeda akkabeko. Aja na mega anakmu. Dega mupanrengngi. Macai itu ulama riolo, ulama riolo we. Ya. Apa iya na, ibu-ibu sekalian? Degaga tau, degaga dallena. Yaitu sabana ibu-ibu sekalian, engka tau malasa de nulle manrewe. Jujurang, jujurang nanre. Mappe nalepet tepetalluani. Aga sabana? Tennia dallena, capu dalle e. Engka tau melo e pinung. Laimpus ke rumah sakit, tiap tama wae, magai, cappu jata waena. Engka tau madodong. Dena nulle jokkae. Magai, cappuni jata jokkana. Tapi tempona nange melo mate, mattokka-tokkai. Magi nattokka-tokka nakkada, napaccappu jata jokkana. Kira-kira makkiro. Nah, jadi engka tu patanrupa dalle, ibu-ibu ya. Nah, iya perlu tercatat. Engka eppa patanrupa dalle. Pertama, engka dalle najami Puang Allah Ta'ala. De namate tassiddie tau narekko de nacappu dalle e jamingnge. Bangsanaku iyae, bangsanana ibu-ibu e, engka maneng tu dalletta, de tamate narekko de nacappu dalletta. Iye, itella dalle ijami. Nah. Iyanaro nangero degaga tau, degaga dalle'na, wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha. Degaga tau tassiddi pun, binatang melata pun di muka bumi ini kecuali dijamin rezekinya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi jangan khawatir ya, Bu, ya. Kenro nakasi manre, kenro ni manre anakku, sudah dijamin rezekinya itu. Degaga tau mati kelaparan, narekko engka tau mati kelaparan, attungkami tu. Ya. Yang kedua, engka tella dalle karena usaha. Berusaha seseorang, pene mega usahana, mega toi dalle'na. Ya. Coba ibu-ibu pikirkan, narekko iyaro lakketta pengusaha, tebandingkan sibawa tempona dena berusaha. Kega kira-kira mega dalle'na? Iyaga tempona berusaha apa tidak tempona de berusaha? Pena megai usahana, pena megai jama-jamanna tassiddie tau, pena mega te dalle ko eleng Puang Allah Ta'ala. Ibu-ibu sekalian, 99%, iyaro dalle e lokkoe pengusahae. Jadi iyaro 1% lo kenroi, nasa lokke ustad e. Lokkoi pegawai negeri e. Ceddemi dalle'na tu ustad e, degaga ustad sogi. Narekko engka ustad sogi, engka tu usahana. Narekko engka pegawai negeri sogi, makkutanaki. Na 1 je persen iyaro dalle'na pegawai negeri umpamanya, tapi mana sogi? Oh, ternyata engka manana. Engka warisa pole ko tomatoanna. Ha. Tempona mate tomatoanna, ma bagaimana i tauwe? Weh, lolongeng mane mana. Ha. Iye, tella dalle karena usaha. Aja tosi narekko lettuki bolata, tapassai lakketta, loko je berusaha. Manengka tau je diciga dallena, salai. Nah, ibu-ibu sekalian saya hormati, engkami kelemahanna itellae dalle usaha. Biasanna narekko berusahani tauwe, engka na dalle ri Puang Allah Ta'ala, biasa makuttu beribadah. Biasa makuttu. Ya. Mabbere jama tokko masigie. Dena nadapi lo mabbere jama, nasaba sibui. Narapi wettunna massempajang, dena nulle nasaba terburu-buru. Akhirnya lalai kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ini perlu dipahami, Bu. Ya. Jadi, yang kedua, engka tella dalle karena usaha. Yang ketiga, engka dalle, nakkeda dalle tambahan. Kegana tella dalle tambahan, makkedai Puang Allah Ta'ala, nakono mabdie, "La in syakartum la azidannakum." Narekko engkako sukkurukiwi pabbereku naseng Puang Allah Ta'ala, de'na paja utambai itu dalle. Ini namanya rezeki tambahan. Natambai Puang Allah Ta'ala dalletta. Itu sebabna nigi-nigi tau turo engka massidekka, de tu gaga tau jatuh miskin karena massidekkai. Nasaba magai tanda syukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, massidekkaki. Iyanaro sidekkae maturro, iyanaro polisi dalletta. Jaji narekko engka tau matinulu massekke, matinulu massumbang, matinulu massidekka, maka orang itu insya Allah de napaja natambai Puang Allah Ta'ala dalle'na. Itu sabana nakkeda Quran, "Masalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillahi kamatsali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah." Perumpamanna tau engkae massumbang, pappadai to matteneng-teneng asewe, ya. Narekko siddimi gaba nataneng, tuo iyaro gabae mancaji pitu, pitu pohong. Kemudian setiap pohon itu mancaji setakkena, mabbuai 100. Nah, bayangkan itu, jadi siddimi rupiah nassumbangeng mancaji 700. Nah, iro nakkeda Puang Allah Ta'ala, "In syakartum la azidannakum." Jadi tambaiwi, tambaiwi waramparatta, tambaiwi dalletta karena passidekka, karena sumbangan. Ri lalenna riwayae makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, narekko engka tau massumbang 100.000 umpamanya, iyaro sumbangangnge, iyaro sidekkae menre mallapor ri Puang Allah Ta'ala, makkeda, "Eh Puang, engkana e sumbanganna atammu, passidekkana atammu, nasaba sukkuruki ko Puang, tarimana." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Oh, tarimano sebagai tanda syukuru'na atakku." Makkedai Puang Allah Ta'ala napodangi passidekkenangngero, "Aja munao ri linoe, onramu pemeng," bettuanna aja mulisu lokko onrang tau massumbangnge jolo, narekko de namega mupoleng. Iyapa mulisu narekko mega mulolongeng, loko sappa jolo silong okko langie. Jadi itu dalle e, Bu, okko langie. Iyatu nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa fis samai rizqukum." Sitongeng-tongenna yaitu rezekimu okko langie. Maka setiap orang yang berdoa, pada hakikatnya naketto-ketto i langie. Diketuk langit itu agar rezeki terbuka. Jadi narekko meloki mellau doang, ellau doang ri Puang Allah Ta'ala. Insya Allah, narekko engka mukki mengerti tentang pellau doangetta, maka insya Allah napanorengngi Puang Allah Ta'ala. Lebih makanja'pi daripada pabbereta. Lebih megapi daripada pabbereta. Nasaba iya metto narekko engka tau massumbang, Allah Subhanahu wa Ta'ala membalas berlipat-lipat ganda. Nanigi-nigi tau pinrengang naseng Puang Allah Ta'ala. Ya, dengan pappinreng makanja, bettuanna nanigi-nigi tau massumbang, massidekka nasaba iro hallala, hallala iro pasidekkana, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Aku kembalikan dengan yudha'ifuha." Lebih banyak lagi, tidak ada batasnya. Narimakkuannaro, alhamdulillah, kita di sini majelis taklim. Hidupkanlah sedekah, hidupkanlah sumbangan. Ya, yakingngi makkeda degaga tau mapeddi karena massumbang. Degaga tau jatuh miskin karena massidekka, degaga. Iya maneng moha engkae, de napaja tattamba waramparanna saba mega passidekkai. Bu. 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 Tissero tella Yusuf Kalla. Yusuf Kalla. Tissa, Bu. Dalam sejarah dunia, dunia bukan saja Indonesia, satu-satunya orang yang menjadi wakil presiden dua kali, ya, dan dua orang yang diwakili kecuali Yusuf Kalla. Iye tempoku massikola ko Jakarta. Iyaro daenna engka tella daenna okkoro. Tirona ro pabukaki kasi ko Ramalangi riolo, okko Jakarta. Iyana melo nabuka tauwe loni bolana buka. Melo malleppa tauwe nabage-bagengngi pakaian. Masya Allah, ternyata narekko melo turusi, iyaro Aji Kalla riolo na riolo, bangsana NU, organisasi besar di Indonesia, narekko mellauwi sumbangan, de nengka nakkeda de, turun naleng sumbangan. Muhammadiyah datang naleng, Persis datang naleng. Onro bessana ro Pak Aji Kalla riolo. Iyana makkekkue sampai sekarang tujuh turunan itu waramparanna de nacappu. Ibu-ibu sekalian, engkaga pappadai kekayaanna Yusuf Kalla okko kampotta e? Okko Lagetta. Aga sabana magalai massumbang riolo ambona. Akko toni tu. Paja tu Puang Allah Taala de nakkeda, "Ai, sisebbu miko passumbangemmu de utarima." De. Sesuai dengan kemampuatta. Iyami narekko otona Pajero, setengah miliar alinna otona, nassumbang 1000 rupiah, tidak wajar. Ya. Bangsanana kasia otoku, agiami. Amo 20 mi sebbu, natarima to Puang Allah Taala magi. Sikoattomi aro kemampuakku. Di? Bu. Kira-kira makkekkue pottota siaga gram? Siaga gram ranteta? Bu, tabalu'i. Tabalu'i tu. Tapatami masigie. Bu, tengngerangi. Engka nengka tudang-tudangi Nabitta sibawa sahaba'e. Iyaro sahaba'e mappakarajang adai, mabbangga-banggai. Engka siddi makkeda, "Mega iya ontaku." Engka to siddi makkeda, "We, bembekku eganna." Engka to makkeda, "We, nyarekku eganna." Iyaro riolo kasugiranna tauwe, malum matoani, to matoa. Iyaro riolo asugirenna tauwe terdiri dari onta, nyara sibawa bembe. Nangkalingai nange Nabitta sahabae de napaja mappakarajang ada. Makkedai Nabitta, "E sahabatku, issengngi je. Memang manusia itu narekko yalengngi dalle, de napaja makkeda, 'Mali, mali, mali, waramparakku, waramparakku.'" Makkeda Nabitta, "Tellumi yappunnai." Siaga, Bu, yappunnai? Tellu. Pertama, iya yanrewe. Jadi ko manreki ibu, natamana kerongkongangnge, dalletta na itu. Ya. Nasaba biasa to, to manre manu, mappemelo timpu, we buangngi. Tania dalletta, dalle'na bere-bere. Tapi tisseng ibu makkeda iye tuttamae okko wettatta baja ko de cau mancaji magai. Jadi busuk. Mabbau. Nah, ini dalle pertama yang kita miliki sebenarnya. Yang kedua, rezeki yang kita miliki, nakkedaga apa yang kita pakai. Bajajutta tu, bowotta tu, dalletta tu tapakei. Tapi bertahan nggak sampai 10 tahun itu pakaian? Akan tiba saatnya lapuk. Dena to melo pakai. Bellani dan sebagainya. Duaniro. Jadi pertama makan menjadi busuk. De opa tu gaga kaplinna makkeda ko burger yanre ko inranne. Ako sati yanre ko inranne, pada-pada mo. Ye maui pada-pada moi. Bu, biasa kata mau. Apa bedana narekko burger tanre sibawa sate? Tempe, pada-pada manemmui. Makkeda Nabitta, aga yanre mancajiwi makebbong matu ujung-ujungnya. Yang kedua, pakaian kita ini mancajiwi lapuk. Makkeda Nabitta, yang ketiga, iyanaro yappunnai. Iyanaro yappunnai nakkeda kega? Nakkeda apa yang kita sedekahkan, inilah milik kita. Jadi makin banyak kita sumbangkan di masjid, makin banyak kita bantu kepada anak yatim, kepada madrasah-madrasah, makin banyak milik kita. Inaro yappunnai. Dan enaknya lagi narekko etaroni ko masigie, etaro ko anak yatingnge, etaro ko madrasae, tennai dibawai matu. Nakkeda masigie bawai. Okko pi akhirat to siruntu ro ramparatta. Ko idi bawai. Manengka sussa makkue. Asi engka bos massamangngi mate sibawa pembantunna. Iyaro pembantunna lebih duluan masuk di surga. Tapi metta mattaja pembantu maje, depi gaga bosku na pada-pada mate. Massamangnga mate. Tempona nangka bosna, magi tamatengnge? Makkeda aga aje. Eganna perkara. Le tetteni jolo ulue. Paressai otoe. Ba engka to otona, engka maneng otona. Engka waramparanna, paressa maneng iyaro. Wah, sussana. Yapa itu ko manyameng ko paddegaga waramparammu. Jaji matteru-teru. Detto siwakkeda, Bu, Bu, Bu. Makkeda Nabitta, aja mellau doang ri Puang Allah Ta'ala minta kemiskinan, de nawedding. Dua tu de nawedding ellau narekko mellau doang, mellauki amateang. Eh, Puang, tapamate na. Magi mellau mate? Ah, gambo nanana itu lo maccule. Tidak boleh. Eh, Puang, talenga kemiskinan, tidak boleh. Nah, makanya silakan kaya, Bu. Ya, Bu. Silakan kaya. Tapi ingat, tellumi tu dalletta. Dua, siddi makebbong matu ujung-ujungnya, siddi lapuk dan siddi mi appunnai sitongenna, yaitu passidekkae. Silakan memperbanyak harta. Tapi ingat, kiring memanni lo yolo iyaro waramparatta, sarekkuwammengngi deto makkasiasi matu. Tenniani bawai. Melo ni cappu wettue. Yang keempat atau yang terakhir, engka dalle najancikangngi Puang Allah, dijanjikan. Rezeki yang dijanjikan. Jadi, eppas. Pertama nange rezeki yang dijamin, rezeki karena usaha, rezeki yang selalu ditambah karena syukurta, yang terakhir rezeki yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu. Wa may yattaqillaha, terus? Yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Ya. Jadi, makkedai Puang Allah Ta'ala, nanigi-nigi tau metau ria, pada-pada manna tu dia. Karena takwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, pada loki mengaji dan sebagainya, itu rezekinya insya Allah tidak putus-putus. Amin. Amin. Yang penting ikhlas. Ikhlas kalau pengajian. Jangan karena ada nanti dibagi-bagikan. Aga, Bunda, engka hadiahna kan? Jangan karena hadiahnya mau ngaji, tetapi karena Allah Subhanahu. Tuh. Jaji narekko eppa macamna dalle yakkunnaiye, ya, insya Allah de to khawatir engka dalle najami Puang Allah Ta'ala. Nah, saya berusaha, alhamdulillah, hasil usaha tattambe dallekku. Dari hasil usaha itu dallekku nasaba bersyukur karo Puang Allah Ta'ala, insya Allah de napaja tattamba dallekku. Tiro tona masigi metoka ri Puang Allah Ta'ala, oniniriwi pappesangkana, opigau'i passuroanna. Itulah orang bertakwa, engka dalle najjancia Puang Allah Ta'ala. Perlumi isseng makkeda iyaro tellae dalle, tennia tellae mi dui bawang. Ya. Tennia waramparang bawang tella dalle. Pappenyamenna Puang Allah Ta'ala dalle maneng asenna. Coba bapak-bapak, ibu-ibu. Saya cuma berdua nih. Berarti ngarega siapa yang paling magertak koe? Ya. Jadi ibu-ibu sekalian yang kami hormati, perlu irisseng makkeda tellae dalle tennia waramparang mi bawang, tennia dui bawang. Yapo itidi, ye paniaseng kedalletta narekko engka dui. Waduh, dega dalle kessoe. Padahal sitongeng-tongeng tella dalle, manyameng-nyameng ita seddi monro bolata, matinro-tinro, makanja mana tinrota. Dalle itu. Eganna tau matinro ko wenni dena melo matinro matanna. Sibuk. Mause nasengnge ugie. Nengngerrang manengngi sininna rosana. Magamoro toi dettoga natalleppo. Ini semua. Tapi narekko makanjai tinrota, begitu 3.30 kita bangun, alhamdulillah sehat. Kesehatan iye degaga paggangkanna dalle'na Puang Allah Ta'ala. Telah kesehatan. Narekko madising mokki, iyana itu telah dalle ladde. Coba gare ibu-ibu, engka ga tau nakenna koe aga sennara? Asam urat. Engka? Maga, maga. Maga ko puraki manre daging? Hah? Peddi cekkongnge. Deje tennairo, indo kajewe. Maga-maga ko manreki cawangi? Masya Allah, eganna anre harus kita hindari. Mapparo siddi lasana Puang Allah Ta'ala lengi. Ini. Cobanna ro sehatki, wae. Engka daging, laiyamba to, engka. Iye makkekkoe narekko nakennani tellae asam urat, hati-hati ni, de natanre bale tasi tu. Nah. Coba-coba kare manreki bale baulu. Ha. Mapeddi maneng alalewe. Kaju tettu di. Weh. Maga seseddi tempona magalaki manre kaju tettu siba daging, siba makkekkoe tempota nakenna asam urat. Kega manyameng? Subhanallah. Engka tau mega anakna, Masya Allah, papedalina Puang Allah, tunru maneng mana anakna yatoro. Ya. Wettu sempajang ilo maneng masigi ananae. Itu pappedallena maneng Puang Allah Ta'ala. Engka tau 13 anakna. Siddi pangamanu. Naudzubillahi min zalik. Yang kedua pabbelleang. Naudzubillahi min. Tapi narekko tunru ero anatta ro lo masigie we, teppa seddi makkeda maga nyamanna. Pappedallena maneng Puang Allah Ta'ala itu. Nah, inilah ibu-ibu sekalian, nasaba lettu toni wettunna sijanna kurang. Kurang 5 menit, ya. Narimakkuannanaro, mudah-mudahan pengajian kita ini berlanjut terus. Dan ingat, de tu gaga sia-sia kepergian untuk ngaji. Semuanya diperhitungkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narekko de talolongengngi silolona, tatajemmoi, insya Allah. Ada pasti diperhitungkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak ada sia-sia pekerjaan kita, apalagi ibadah. Pasti ada berkahnya. Ya, minimal anak kita insya Allah diberikan petunjuk oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Massikolai anakta insya Allah de napaja dapat ranking. Mattunru-tunru massikola, dalle maneng asenna itu. Jadi narekko engka tapegau, terutama ini pengajian-pengajian begini, insya Allah ikhlas ki. Insya Allah kalau ikhlas, Allah pun ikhlas. Ya. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati." Allah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.